Kia ora tātou, o Māhaki, anei a Matua e whakarerekē ana i ngā āhuatanga pānui i tēnei rā. Mā koutou anō ngā kupu o tēnei waiata e pānui, kua mōhio kētia e tātou te rangi. Nō reira, ehara nā mātou te rangi, nā tā, otirā nā tātou te rangi, whakamahia tēnei rangi nō tētahi pēne rongonui nō Aotearoa. Nō reira, areare taringa mai, pānuihia mai e koutou ngā kupu, ā, kia tau ai ngā kupu ki tō ngākau, ki tō, ā, ki te hirikapo, hei te wā ka noho tahi anō tātou, ka karawhiua noa. Mauri toa, mauri tū. Kua rite ki te wananga, e rua ngā paringa, te reo me ōna tikanga, ngā taonga tuku iho, whakaraupekahia tō mahara. Kia tau ai te mauri toa Hei te tohu i te rangi Te kōhititanga o te marama Ko Whiro Ko te ara hou Tēnei kia toka te manawa o te rangi nei. Kua tō te marama e takoto, pouri ana ngā pō e kino mutu whenua. Hei te pouritanga o te pō, he wā wānanga kia kaua e whakatō i te kai. Ko Tirea, ko Whiro.